Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mundilole ya President athu Dr. Daliso Kabambe pa nthawi ino ndimuyitane mchana, ndaona kuti palachi Nyamata kwambiri, ndimuyitane mchana Fredogis Kaluwa, director wathu wa Nyamata, kuti naye atiyankhule zikomo. Zikomo. Ulemu kwa Your Excellency Dr. Kabambe, President wa ITM komanso President wa Malawi kuyambira pa 16 September kumapita uko. Ulemu kwa Honorable Patricia Kaliati, amene muli advisor a President athu komanso a senior kuchipande kwathu. Ulemu kwa Honorable Njawala, amene muli MP a Mwanza Central kuyambira 16 September kumapita uko. Ulemu kwa Madam Njawala. Ulemu kwa Director of Women, Regional Governor. Ulemu kwa National Director of Operations. Maulemu ose, mafumu wa mipingo, Anyamata ndatsika na moni nose. Zikuenda? Your Excellency, Honorable Njawala kunoku amakondedwa. Tinabwera ifeyo dzana, mvula ikugwa. Tinapeza azimayi akupanga ma training, ma practice, ma rehearsal nda Anyamata. Mene timabwera lero lena fe timaona ngati kuti ifa cha mvula sitizapeza anthu. Koma Your Excellency, munthu akakhala waboza amaziwika. Anthu awasangalole kuti anyowe ndicho linga choti akunamizeni Your Excellency kapena Honorable Njawala. Kunoku anthu akuno ndikuthokozeni, maonesa chikondi. Anthu ambiri mvula lokangamba kudontha amathawa. Koma inuyo mwakhala mwadikirira, ena numafika pano mmamawa mpaka pano simunachoke. Landirani kuthokoza kwathu. Osaopa. Ndikati osaopa, osafoka. Osafoka, osatopa. Ubunake kunoku maonesa kale kuti simumatopa yae, simumafoka, lomvula itani ibwere. Osaopa. Osafoka. Dr. Daliso Kabambe. Chaka chino boma eti. Dr. Daliso Kabambe. Dr. Felix Njawala. Honorable Njawala tawi tilibe. Koma mafuna nditsimikizirane. Fwa ino ndine kumbali takambirana kale. Anyamata ambiri awo sakulira zambiri. Ena wamalima mbatata mukuzowa kale. Koma chachikulu chimene akufuna Anyamata awa ndikuwakankha. Akufuna MP otathe kuwakankha. Osaopa. Osafoka. Panopa kumalawi zinthu zavuta zafika pote Anyamata ena olokuti akwatira kumaopa. Akopa olokwatira. Chili chose chatula, sicho chwete. Your Excellency, za manifesto athu zili manja mwanu komanso kutsogolo kuti katambaswa manifesto. Nduzoti mwakonza kwakukuluko. Koma ndingoyankhula pa gulu pa Anyamata wasakumva. Anyamata ambiriwa, chimozimozinso azimayi. Ambiriwa ali ndi my ideas ali nawo oti mwina akhoza kutakata kupanga business. Koma nkhani yayikulu ndi mpamba basi. Ndale za ulendo uno. Boma limene likubwerali. Kuti boma likuyenda kamene silikuyenda tizaziwira mthumba, sichoncho? Ngati fa Anyamata tizaziwira mthumba. Azimayi azaziwira mu sefulia, sichoncho eti? Nanga chichere sefulia sana tuluke zinthu zikuyenda? Your Excellency, ndibe zambiri zokamba. Kuno kuli chikondi nokha mwachiona. Honorable Njawala, Anyamata awa tikamazabwera so 3 years, 2 years tizaona atasintha. Tikamazabwera 2 years, 3 years muli MP. Tithandizani Your Excellency. Msewu uchasuli bwino. Ndaenda wapasi kuchoka kuja kutali kuja. Kuzafika kuno ifwa cha msewu. Ndeni maganizira kuti titakhala kuti ndi mzimayi oti ndoyembekezera. Ndi emergency. Olamukweza njinga kuchipata asakafika. Your Excellency, Honorable Njawala, ine ndemwe ndimatolo ndikangodwala kamutu komweka chimfine chomwechi ndimabalalika. Ndeni maganizo oti munthu ampeza mwina ndi malungo. Olo wachita ngozi ya serious. Kuti ende naye msewu tikafika kuchipata tikafika lini moyo?
so inza kuti kunoku kula anthu ena tata miyoyo ina yokuti tikanatha kuiseva chifukwa cha nseuja. So ndikhupe yoti ena anayankhula kale komano ngati malo mwa anyamata anzanga anyamata ambiri waswena amapanga mabizinesi akabaza akupanga kwambiri mabizinesi anjinga za moto zija ndi anyamata ena nomachita kuona pakantunda pacha njinga ikwanika kukwera atsike kaye ena ikugwa. So Your Excellency ife takudalirani tadalira sitinadalire alikonso president wafika kuno akafika ndoda akutengera ndani Dr. Kabambe osaopa osafoka mavota Dr. Kabambe aliko kuno eti aoneseni mavota ao Dr. Kabambe aoneseni mavota ao osaopa zikomo kwambiri Your Excellency. achinyamata mwamona ndi nyamata nzano eti wamba kuyimirani eti pa nthawi ino a president athu Dr. Daliso Kabambe mundilole ndikupatseni nyamata amene mutagwirira naye ntchito kuno kuyambira pa 16 September pano. Ameneyu ndi Felix Njawala amene wakonza zambiri zabwino zina wayamba kale kuonetsa kuno ndipo anthu akuno wakunene kude musaphonye tikufuna peya yabwino eti sapata kumanzere ndi akumanja zisasiyane eti uku Dr. Kabambe uku Felix Njawala sichoncho a Felix Njawala nthawi yanu. Chipakira mwamba abale anga kumwanza chipakira mwamba aliyense amene akudandaula za nsewu akunene kude tione chipakira mwamba aliyense amene akuti kunoko mbewu zathu zikumaola chipakira mwamba UTM UTM sokolatu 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 Dr. Daliso Kabambe pa 16 September nanga mwana wanu nchimwene wanu Njawala pa 16 September zikomo kwambiri ule mwana president akuti ena afuna atumiza uthenga kuti ayi tufuna tiziona da zero zikomo kwambiri a president takulandirani kuno ndi kumudzi kwathu tikamayenda konsekuja tikamanyada timanyada ifa cha anthu ali apa pali maziwa kuti palibe amene anga ndipange chipongwe anthu awa alipo iyayi azibale angawa ulemu wanu masanano ulemu wanu akweni a Patricia Kaliati ambiri amangomva kuti akweni lero akuonani ulemu wanu komanso ndipereke ulemu kwa mayi Njawala akazanga tayimirirani anthu akudziweni amenewa ndi akazanga mayi Njawala zikomo kwambiri ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa mfumu amene atiyankhula malo mwa senior chief akanduku group village headman akunene kude komanso a group athu aziyaya mulandirenso ulemu wanu. Mafumu ena onse amene tili nawo pano a president mafumu onse akuno ndi amene akhala pawa palibe mfumu ngakhale imodzi imene sinabwere tifuna tikupatseni ulemu wanu chifukwa chokhala nafe masanano. Mama wanu nabwera kuno a president mama wanu ndafika kuno 7 o'clock chifukwa cha mvula imene yabwera usiku ndiye ndinabwera kuti tidzalepheretse msonkhano ndiye nakumana ndi anthu amene anali pa malo ano ndiye choyambirira timati bwanji msonkhano ulephereke ndi anthu anati iya chifukwa chani kuti mvula inanga anthu anyowa ndakuti msonkhano umeneyo usatani kodi usalephereke ndikuti chabwino mwina tiyeni tingouchosa kuno chifukwa magalimoto apa satha kudutsa tikawike kumusi kwa Chabweza kapena kwa Chitumbwi ndiye akuti iyayi magalimoto amenewo kuti kuno afika a president mwadutsa nsewu simene unalili mammawa anthu ali apawo ndi amene akonza kubweretsa miyala pamene pacha kubweretsa kwale kuti mpaka namudutse mudzafike malo ano anafunitsitsa kuti malo ano msonkhano mubwere ndithu abale anga ndifuna ndikuthokozeni mwagwira ntchito ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Kumwanza kuno kuli mavuto ambiri ndi chifukwa zapangitsa kuti ine ndiyime chaka chino ngati MP. Nsewu kuchokera pa chipatala kudzafika kuno a president ndi mmene mwauoneramo mukamabwera kuno mmakhala ngati kuti simupitanso ku Malawi iyayi mukamabwera kuno mmakhala ngati kuti mupita kumalo kumene anthu ake samakhoma msonkho koma onsewo amakhoma msonkho awo amagula sopo shuga zonse zija muli msonkho nawonso amakhoma nawo ndi Amalawi koma nsewu wake ndi mmene mukuonerapo. Nsewu umenewu wapangitsa imfa zambiri nsewu umenewu wapangitsa kuti anthu ena aduke mabizinesi awo nsewu umenewu wapangitsa kuti alimi ena adzikanika kugula fetereza mpaka na lero chifukwa cha nsewu umenewu. Mavuto a nsewu umenewu aliyense kunoko akwadziwa chifukwa chake ntaona kuti mavuto awa
akupitirira nanena kuti tiyambepo kuti ndapatse chitsimikizo anthu awa chifukwa chakuti aliyense amene amabwera kudzayima kuno amawuzatu anthu abale angawo amatiuza kuti nsewu adzakonza koma nsewu amakonza ngati papitala mwadusapa palibe munthu mwanza muno amene papitala samapadziwa aliyense kumwanza kuno amapatani kodi amapadziwa ife tili ana tikamapita kwa gogo athu kumtunda kwa Samu timakwera basi pankhazi kubwera kuno tsikira pa kunene kude tikatsika pamenepo kupita kwa Samu mvula ikangobwera president ndikuti basi ija sipitanso imakhala komweko mpaka nakudzaume kuno kaya patha masabata awiri basi ikhala ili pati kodi ili pompa lero ndi basi yomweyo nse umene wingadusenso ngati kusenzo ndi mwalo mopita utsogolo kumwanza kuno tubwera muchani kodi mbuyo tili ndi boda yathu pamwanza pa president pano imatolera ndalama zopitirira 30 billion pa mwezi umodzi komano ndalama zija akatolera aboma maboma onse apita mbuyo zimangopita umakapanga zitukuko madera ena kunokolo dontho osatitani kodi osatidonthetsera kuti tidziwe kuti ndalama zilipo zopangira chitukuko komano chifukwa tamatitenga ife ngati kunoko mwina tikadali mene tidalili nthawi yakale mene adatipezera akamuso ankanena kuti umwanza kuno anatipeza anthu osatani kodi osavala pano tidavala komanso tidapenya kudabwera ndalama kuno 2020 za stadium kuti amangire stadium zinabwera kuno 2020 21 2022 ndalama zija osamadziwika chikuchitika nchiyani 2023 ya president mafumu anso mboni yanga tinapanga msonkhano kwa mfumu Ansakambewa tidapanga msonkhano kwa mfumu Ansakambewa ndayankhula ine kunena kuti akuluakulu kuno kudabwera ndalama 2020 za stadium zomwe ndalama zozikuchita sizikuonani kodi sizikuoneka stadium imene ikamba kupanda kumangidwa pofika December ndimanena 2023 mwezi umene unali wa September pofika December ngati siyamba kumangidwa tikatseka boda ife anthu akuno kumwanza ife ndalama zimenezo zidabwera ndipo tinamva kuti ndalama zozatani kodi zabwera ndifuna ndikuwuzeni mmene imati November mwala wa maziko wa stadium unayikidwa kusoyezo nena kuti satipangira chitukuko amationa kuti ndife anthu ofatsa aphe koma pano phe amene tsopano tikuona kuti sakutipindulira ine ndi abale anga awa tadzuka tsopano a president pamene mukhala president dziwani kuti kuno mwana wanu watsenza chipinjo kuno chitukuko sichidachitike pamene tupita kutsogolo zambiri kuno kuti zichita zokakamiza chifukwa tikufuna kuti mwanzayunso atani kodi atukuke mmene madera ena akutani kodi akutukukira ineyo ndikhala patsogolo abale anga mubwere tonse tikhale limodzi ndikamayankhula azidziwa kuti ndikuyankhula zimene ino abale anga mukufuna kunoko kumakhala mbatata panotu mbatata yafika thumba 20,000 ndikunama ine thumba la chonchi 20,000 kuti apeze fetereza mulimi kunoko agulitse matumba ambatata 7 pamenepo zikutheka abale anga pa 16 September tisakapange chibwano dziko lino lasokonekera nkhani yakudera kuno aliyense akutani kodi akudziwa mavuto amene tonse tikudziwa ndayambapo dala kuti abale anga mudziwe kuti chitukuko tipanga amfumu ajamanena kuti sindinena zambiri amfumu kwa Galafa tamanga bloko ya sukulu ana amaphunzira muudzu mwanza ana akuphunzirabe muchani kodi muudzu kwa EPS takhomera bloko yawo imene anafolera ndi maudzu tayikira malata kumeneko kuti anthu umene konso avomereze kuti izidi nzoona kwa jekenso tikwakhomera pano matabu apita kale pano eni ake akumalizitsa kuti tiakhomerenso kumeneko ndikupanga izi kungofuna kuonetsera kuti kunoko mavuto athuwa ndi otheka a president posachedwa pa timakumba mijigo kwa Dickson ko iwiri tinakumba pa sukulu wina mmudzi komanso takumbanso kwa Sudala iwiri komanso takumbanso kwa Thambala tikufuna tikakumbenso kwa Ahumba tikumapempha mabungu ya president kuli mabungu othandiza ambirimbiri sindidziwa kuti ma MP amakhala kuno wasamaona kaya mabungu amene kuna ali a MP kumbuyoko a MP amene amathawa katipemphera zinthu analipo akatsonga amakatipemphera zinthu kumabungu zimatani kuno kodi zimabwera ndiponso akatsonga alemba kalata imene anena kuti sakuyimanso pa chisankho apempha anthu awo onse kumwanza kuno kuti asapoteni akuti sayima chifukwa chokuti afuna kupereka ulemu afuna kupereka voti ya chipepeso ya BN pofuna kuti apepese kwa BN chifukwa cha imfa imene idachitika akuti anthu onse amene amavotera akatsonga avotereni kutere kulero alipo ena amene abwera alipo kwana 88 akutsogozedwa ndi amene amatikonzera mijigo kuno mtsogolerinso wa akatsonga alipo mpano sindikudziwa chamudzi ngati muli pafupi nimafuna abwana akuoneni abale anga akita mudzi akubwera ndifuna ndikuwuzeni president amene akufunika pa 16 September ndakabambe chifukwa chani lero aliyense akudandaula ifoti ndalama yathu mphamvu zatani kodi zachepa ilibenso mphamvu ndalama abakiri muluzi 1990 abingwa mtalika kuti azikhala president abakiri 1999 anayankhula mawu
onena kuti dziko lichuma mmene chilili pafunika economic engineer. Sankanena choncho. Ndi pamene tonse timavotera Abingu, si choncho? Kodi Abingu atakhala president tonsefe sidavomereze kuti chuma chimaoneka kuti chikuyenda bwino. Lero tiwabwera wina economic engineer ndi Akabambe ali apawo. Adagwira ntchito to amene wanda Abakiri. Startup akimainena ija adapanga ndi Akabambe. Olo mtafusa Abakiri akuwuzani zimenezo. Abakiri atachoka kubwera Abingu adasankha Akabambe kukhala budget director. Budget director ndi uja amagawa ndalama eti. Kuti no tikapange izi zipite ku mankhwala endi timaona nthawi imeneyo ya Abingu zinthu zimaoneka. Unoko amalandira anthu fetereza ndipo kumakhala chimanga. Lero tu fetereza wa chaka chatha ena akulandirabe kumene ena makuponi mwawo mpaka lero sanatani kodi sanagule ukatswiri umenewo uli ndi Akabambe. Atachoka Abingu mmene adatisiya padabwera Joyce Banda adagwiranso ntchito nda Joyce Banda adatenga iwowa kukhala PS wa foreign affairs oyamang'anira maubale akunja ndi dziko lino. Koma mmene ubale wathu udakulira bwino ndi mayiko akunja mudaona mmene zinkachitikira. Atachoka Joyce Banda 2014 tinasankha Peter Mutharika kukhala president. 2015 2016 akuona kuti chuma sichikuyenda bwino anthu adalangiza a Professor Arthur Peter Mutharika. Takumbukirani mkulu wanu adakwira ndi katswiri wa za chuma Dr. Dalitso Kabambe. Tatengani amene omwe apatse ntchito akhale governor adzigwira chumachi kuti chuma chiziyenda bwino. Adapatsa governor kuyambira 2017 mmene adapasa iwowa governor wa Reserve Bank mpaka na 2020 mmene amachoka chuma chidangoyima pamodzimodzi. Nima anali pa 50 kwacha 2017 mmene amachoka iwowa 2020 Nimanso ali pa 50 kwacha. Fetereza anali pa 18,000 kwacha anachokanso ali pa 18,000 kwacha. Chimanga chinali pa 6,000 kwacha anachokanso 2020 chili pa 6,000 kwacha. Ndalama inali ndi mphamvu adayigwira bwino kwambiri. Iwo atu ndiye katswiri wake. Ndeni mafuna ndikupempheni abale anga kumwanza kuno tisavotere chizolowezi kuti aine ngwa chipani ichi. Kodi zipanizo tikudzivotera anakonza nsewu simene ulirimu ulendo uno tiyeni tipange zonena kuti mwanzayi wasinthe. Ine ndakonzeka koma maine ndekha sizingatheke. Mufunika ino abale anga nonse tigwirane manja. Izi zamadyera zoti munthu chaka ndi chaka zingotipangira zinthu zomwezo zosathandiza dera lathu nkumakhala mmene lililimu. Abale anga mwanzayi adzakhala chonchi mpaka kalekale. Achamudzi awa ali apawa anali mtsogoleri wamkulu wa akatsonga tonse mukudziwa eti. Iwo abwera ndi atsogoleri anzawo okwana 88. Chifukwa choti akatsonga auza kuti ife tufuna kupepesa imfa ya BN. Pofuna kupepesa sindiyima nawo tiye tinsapote Njawala. Tikansapota Njawala ndiye kuti ine ndikhalawo mtima wanga ukhala malo kuti ndakhudza imfa ya BN. Ndi achamudzi onse amene mumagwira nawo ntchito ena samadziwa nimafuna kuti masanano adziwe takulandirani tigwire ntchito limodzi titukule mwanzayi mmene munkachitira ndi akatsonga muja tichitenso ulendo uno. Zikomo kwambiri ambuye akudalitseni. Ndimangofuna komaliza president ndikuonetseni makansala athu. Tili nawo makansala kuno ku Mwanza Central Constituency alipo onse okwanira awiri amene akuyima Mayi Kabingu komanso nyamata wathu bwera akuonena president mwapatse moto. A president amene onde makansala athu Mayi Kabingu akuyimira wodi yakuno. Kelvin Gadama akuyimira wodi ya Mitseche. Mayi Kabingu akuyimira Khudze wodi. Abale anga makansala ndi amenewo amene ndifuna ndigwire nawo ntchito ine kuti tiyende bwino. Afunika president wa UTM, MP wa UTM, kansala wa UTM kuti noti kamakambirana zinthu tizikamba chiyankhulo chimodzi chomvana. Chiyankhulo chake chotani chothandiza miyoyo ya anthu kuti miyoyo ya anthu ipite pachani kodi patsogolo. Ndi mawu amenewa ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Tikati 111 Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.